Авӑн уйӑхӗн 23-27-мӗшӗсенче Донецк, Луганск халӑх республикисенче, Херсон тата Запорожск облаҫӗсенче Раҫҫей Федерацийӗн тытӑмне кӗресси ҫинчен референдум ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ унта пурӑнакансемшӗн кӑна мар, Раҫҫей ҫыннисемшӗн те тахҫанах кӗтнӗ йышӑну. Референдум пулмалла. И ман шутпа вӑл тӗрӗс. Кунта нимӗнле конституционлӑ законсене пӑснисем ҫуккӑ. Ҫынсем хӑйӗн шухӑшӗсене калаҫҫӗ. Мӗншӗн вӗсене вӑл пирӗн яланхи ҫӗрсем, унта пурӑнаҫҫӗ яланхи вырӑсла калаҫакан ҫынсем, пирӗн вырӑс ҫыннисем. Ман шутпа вӑл тӗрӗс. Паллах, эпир ҫак референдума ырлатпӑр, мӗншӗн тесен ҫак операци пуҫланӑ пулсан 24 февральте паянхи куна эпир ҫитрӗмӗр ҫак шутлатӑп референдум ирттермелли вӑхӑта. Темӗнле ӗҫ пуҫласан та ӑна вӗҫне лайӑх ҫитерсен идея енчен те пирӗн халӑх пӗрлешсен Раҫҫей халӑхӗ пирӗн пуянрах пулать.